paneb siis uuesti ja võtad siit kaugusse. Tempus on siia maani kõige viletsamalt. Ja see on üks ja sama praegu. Ah. Tempus on võibolla liiga kõva tuli ka. Vaatad, pärast jätk. Sa rikud mu kõige appu. Kõige ka... Kule! Seal on sees kustuti ka või? Jah. Tõsta ära see papi! Mida? See ei ole tühi kast! Seal on kõige kallim kustuti sees. Thank you.